1941 елда Бөек Ватан һугышы илдәге һәр йорттың ишеген кага, һәр гаиләнән еңү хакына корбан талап итә. Бүген Бөек еңүҙең 76 еллыгына тиклем 30 көн калганда Башҡортостандың баш ҡалаһы Өфөнөң һугыш осорондағы роле тураһында һөйләшәбеҙ. Һаумыһығыҙ. Эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Эштанова, программабыҙҙың ҡунағы Өфө ҡалаһы тарихы музейы директоры Тимур Ильясов. Тимур Таһирович, һаумыһығыҙ. Хәйерле кис, һаумыһығыҙ. Үткән йылда Өфө хеҙмәт ҡаһарманлығы ҡалаһы тигән исемгә лайыҡ булды. Бына был исемдең әһәмиәте нимәлә беҙҙең баш ҡалабыҙ өсөн? Был бик ҙур баһа, сөнки Өфөлә йәшәгән халыҡтың, бында эвакуацияла эшләгән халыҡтың шундай эш яҡтан героизм күрһәтеүе, тағы ла фронтҡа үҙенең ярҙамын күрһәтеүе, ул ысынлап та беҙҙең ҡала өсөн бик мөһим исем тип әйтәйек инде. Беҙҙең баш ҡала халҡының еңеүгә индергән өлөшө баһаланды тип әйтә алабыҙ. Әй. Бына һуғыш башланған осорҙа Өфө ул ниндәй ҡала булған? Күпме кеше йәшәгән, ниндәй производство, ниндәй заводтар эшләгән Өфөлә? Мына 41 йылдың башын алғанда инде, мына Өфөлә 285 мең кеше йәшәгән. Һуғыш осоронда 100 меңдән ашыу кеше мында килә һәм һуғыштың аҙағында инде мына данныйларҙы ҡараһаҡ 385 мең кеше йәшәй инде Өфөлә. Промышленность яҡтан алғанда инде бында әлбиттә тимер юл килгәндән һуң Өфө ҡалаһы аша 19 бааттың аҙағында тимер юл килә бит инде һәм ошо осорҙан башлап ҙур промышленный предприятиелар барлыҡҡа килә башлай һәм эвакуация башланғас Өфө ҡалаһына бик күп Совет Союзының көнбайыш ерҙәренән ошо Өфө ҡалаһына беҙгә бик күп предприятиелар күсерәләр һәм улар яки яңы урында асылалар, яки мына профиль буйынса яҡын булған предприятиелар, әгәр дә урын бүленә икән, мына ошо ерҙәрҙә ошо предприятиелар эштәрен башлай. Бик күп заводтар, фәнни ойошмалар, фәнни институттар күсерелә Өфөгә, шулай бит? Әлбиттә, бында промышленный предприятиелар ғына түгел, әйтәйек, Украинанан фән академия күсә, тағы ла күп кенә хөкүмәт учреждениялары күсә бит инде. Шулай уҡ культура, фән учреждениялары күсерелә. Ғөмүмән, Өфө географик яҡтан ҡараһаҡ, бик уңайлы урынлашҡан. Мына логистика тип әйтәбеҙ бит инде, мына транспорт юлдары. Эвакуацияға бында тимер юл менән дә киләләр, йылға юлдары менән киләләр, авиация менән кеше күсерелә бит инде һәм мына Дема станцияһын әйтеп ебәрһәк, уның аша һуғыш осоронда байтаҡ ҡына груз, перевозкалар һәм үҙенең әһәмиәте буйынса ул икенсе урында тора мына Советтар Союзында ошо станция һәм әлбиттә немецтарда уның менән ҡыҙыҡһына был станция менән, уның урынлашҡаны менән һәм беҙ беләбеҙ бит инде 112-нсе башҡорт дивизияһы шул уҡ станциянан китә бит инде фронтҡа һәм әлбиттә мына транспорт яғынан да үҙенең географик положение яҡтан да Өфө ул бик мөһим һәм әһәмиәтле ҡала булып тора. Беҙ беләбеҙ, 1942 йылда Өфө ҡалаһының аэроһүрәте бар. Аэрофотоһүрәте бар. Бына был фотоһүрәт нимә тураһында һөйләй? Фашистар Өфөлә нимә эҙләгән? Был аэрофотосъемка була. Немецкий самолет-разведчик тип әйтәбеҙ бит инде. Улар, әлбиттә, Советтар Союзында ниндәй промышленный потенциал бар, ниндәй ҡалаларға ниндәй предприятиелар күсә, шулар менән ҡыҙыҡһынып, шулай уҡ Өфө ҡалаһын өҫтән төшөрәләр бит инде. Һәм был фотографияларда беҙ күрәбеҙ. Унда Өфөнөң тарихи үҙәге, исторический центр города тип әйтәбеҙ бит инде. Шунан шул уҡ Дема станцияһы эләккән, Черниковка яғында урынлашҡан промышленный предприятиелар,
фотографка төшергәннәр бит инде аларды. Һәм Глумилиный ягындагы Коминтерндин теге хәзерге планета сауда үдәге бар бит инде. Менә шул урында ике радиовышка урынлаша. Шул ук радиовышкалар ошо фотосъемкага эләгән. Әлбәттә фашистлар улар Өфө калаһы менән кызыксына һәм Өфө генә түгел, унда икенче калаларда башка калаларда эләгә. Ә ниндидер диверсия сорактары булганмы Өфөлә? Өфөлә немец разведчиктары эшләгәнме? Мөгаен булгандыр ундай хәлләр, әмма ләкин фактлар билдәле түгел. Мин ундай фактларны хәзер әйтә алмыйм. Шулай ук минем уйлавымча контрдиверсионный эш алып барына, чөнки моны эвакуация килгән кешеләрне лә уларны урынлаштырганда тикшереп, улар кайсы яктан килгән, шул ниндәй эш менән булышканын игътибар менән шундай кешеләргә карагандар. Шуга бу бит бик мөһим урын һәм бunda берәй әйтәйек тимер юлда диверсия булһа или һыу менән бәйле берәй диверсия булһа, ул бик игътибарлы эш алып баргандар дип уйлайм. Бuna завод фабрикаларның кайда урынлаштырылган турында якынча мәгълүмат белдек. Эвакуацияланган кешеләр турында. Улар кайда урынлаштырылган? Бу биналар бүген хакланганмы? Моны без Өфө калаһы моны буйлап карап сыксак та, йөреп сыксак та төрле биналарда мемориаль тактаташтар бар бит инде һәм унда уларны карап та без беләбез бит инде кайда ниндәй учреждение яки госпиталь яки тагыла бер промышленный предприятие ашкан. Хәзер Өфө калаһының администрацияһы без ушу эш башлайбыз, яңа ревизия итеп үткәрәбез ушу мемориаль тактаташтарды. Унда ниндәй мәгълүмат булганын, уларны тарихи яктан яңадан тикшереп, шундай эш башларга ният бар инде. Һәм эвакуированный кешеләр турында һөйләгәндә шуны әйтеп китәргә була. Өфөлә жилой фонд ул ограниченный була бит инде. Һәм сикләнгән була. Һәм кешеләрне урынлаштырыр кирәк. Кайда уларны урынлаштырырга? Һәм моны исполком тарафыннан тройка дип әйтәбез бит инде. Өфөлә яшәгән кешеләрнең моны списокларын белешмә төзелә инде. Белешмә төзелә һәм кешеләрне якын булган районнарга күсерәләр. Һәм ошо бушаган жилплощадька эвакуацияга килгән кешеләрне урынлаштыралар. Архивта ондай материалдар бар, хакланган. Шундай моны безнең тарихыбызда шундай бит бар. Һәм уплотнение дигән термин әйтеп китәргә кирәк. Төрле гаиләләргә моны уплотнять итеп, өйдәш итеп күсерәләр димәк. Күсерәләр һәм уже 42 елдан алып моны карайбыз бит инде архив материалдары буенча шуны билдәле. Өфөгә күскән предприятиелар үзләре өйләр төзү башлай. Кешеләрдә, рабочийлар. Угыш булуга карамастан, бына шунда каланың үсеше лә күзәтелгән димәк. Төзелеш эшләре алып барыла. Әлбәттә, ул стройматериал да итмәгәндә, эшсе көстәрдә, онда һәрбер район, әйтәйек, төзелеш эшләре алып барыла бит инде. Һәрбер райондан әйтәйек, 15 плотник яки 15 электромонтер моны тәэмин итәргә тиешеге дигән приказ куела. Шулай һәм райондың хуҗалары хәлләреннән киләме, килмәйме, ничек кенә булмаһын, моны шу задачаларны хәл итәргә тиеш булган. Без беләбез, Өфөлә госпитальдәр селтәре киңәелдерелә. Бuna был эш ничек барган, нинди катмарлыктар булган? Ул госпитальдәрне урынлаштырыр кирәк. Улар өчен бина бүләргә кирәк. Шул проблема дип әйтәйек. Әлбәттә, чөнки ничек моны хәл иткәндәр? Әйтәйек, мәктәпләрнең урыннарына, моны Нижегородка әйтәйек, мәктәп бар. Укучылар унда укымай, унда госпиталь урынлаштырыла. Һәм ундай примерлар бик күп. 40 госпиталь Башкортстанга күсерелә. Һәм уларның күп кенә өлеше, зур гына өлеше безнең Өфө калаһында урынлаша бит инде. Әйтергә кирәк моны шуныһын. Улар ошо
һугыш осорында, мына вот 41 елдан 45 елга тиклем улар күбе эшләмәгән. Әйтәйек, ниндәйдер эвакуация госпитальләр 43 елдан оештырылып, менә шул 45 елга тиклем эшләй бит. Кайберләре 41 елдан алып 43 елга улар шулай итеп алмашынып тордылар ул. Бына Өфөнең үҙәк урамдары тураһында һөйләгәндә, могаен да Коминтерн һәм антифашистик ошондай төркемдәрнең дә тап Өфөнең үҙәк урамында урынлашуын әйтергә кәрәктер. Мына Пальмира Тольятти, Марис Торрес, Долорес Ибарури һәм башкалар, улар Коминтернга ингән кешеләр бит инде, улар Ленин урамында урынлашкан гостиница Башкирия дип әйтәбез бит инде, һәм радиорубкалары ошо Ленин урамында урынлашкан. Рәсәй почтасында шул бинала радиорубка була улардан, һәм улар ошо Өфө калаһынан радиоэфирга сыгалар бит инде. Ошо радиовышка өчен кабельде һуҙғанда кыш көне туңган ерҙе Өфөлә һәрбер яшәгән кешене сыгарып, ҡулдарына көрәк биреп, ошо кабелде һалыр өсөн мына шулай итеп кешеләр эшләгәндәр. Ошо факт шулай ук Өфөнөң үҙенең ниндәйҙер героизмын күрһәтә. Ҡаһарманлығын күрһәтә. Еңеү көнөн 76 ел элек Өфө нисек ҡаршылай? Был була бик, әлбиттә, була бик ҙур байрам. Кешеләр митингка сыгалар. Мына иҫтәлек хатирәләр һаҡланған, мемуары тип әйтәбеҙ бит инде. Өфөлә йәшәгән кешеләрҙең хатирәләре буйынса кешеләр һөйләй бит инде. Музыка, уйын, көлкө, йырмау. Кешеләр бик шат бит инде, һәм беҙ атай менән киттек мороженое алырға тип. Ҡыҙыҡай шулай итеп яҙа. Ошондай хатирәләр буйынса Өфөлә 76 ел элек ниндәй байрам кәйефе булғанын белергә мөмкин. Был еңеү көнөнә ҡарата Өфө тарихы музейында ниндәйҙер күргәҙмәләр әҙерләнәме? Ғөмүмән, йыл һайын Өфө менән бәйле ниндәйҙер ошо һуғыш осорондағы Өфө менән бәйле ниндәй ваҡиғалар булғанын күрәтергә тырышабыҙ. Быйыл беҙ һуғыштың башланғанына, 2 йыллығына шундай беҙҙең проект әҙерләнә. 9 майға өлгөртөп булырмы, юҡмы, уныһын әйтә алмайым, әммә 22 июньға ошо беҙҙең күргәҙмә үҙенең эшен башлар тип планлаштырабыҙ инде. Бөтәһен дә саҡырабыҙ беҙҙең музейға, һәм мин уйлайым, бик ҡыҙыҡ булыр тип кешеләр өсөн. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, шулай итеп, бөйөк еңеү көнөнә тиклем 30 көн ҡала, ошо уңайҙан беҙ Өфө ҡала музейы директоры Тимур Ильясов менән Өфөнөң бөйөк еңеүгә индергән өлөшө тураһында һөйләштек. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау булығыҙ.